rau koj. Kuv tsuas paub hais tias Fej Mees mus ncig thoob plaub ceg kaum ntuj, tau ntsib ib tug tuam thawj tub txuj thiaj li tau kawm txuj ci los ntawm tus ntawd. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias tus neeg ntawd yuav yog Kim Kaub Txhua. Zoo kawg, yog zoo li ntawd, yawg Lis yawg hlob Me kuj tseem muaj caij yuav yeej Zeb Kuam Tsheej. Yog zoo, yog lawm. Txawm hais tias Fej Mees yuav tau txais kev kawm ntawm Kim Kaub Txhua, tiam sis tam sim no nws tshuav ib sab tes lawm xwb. Yuav ua cas tiv thaiv tau nws tus yeeb ncuab? Yawg Faiv Koob, koj hais li cas? Yawg hlob Me tshuav ib sab tes lawm xwb los? Vim lub hom phiaj xav pab Zeb Kuam Tsheej thiaj tau los lees lub txim txhaum thiab txiav nws sab tes tam Zeb Kuam Tsheej, tab sis tsis xav hais tias nyuag ntsej muag ntawd yuav xyaum tiav txuj ci ntab paj tawg dawb. Dhau los nws tau rhuav tshem yawg hlob, rhuav tshem pawg Faiv Koob. Kuv xav hais tias yawg hlob Me mus zaum no yuav yog mus cheem tej teeb meem no ntag los mas. Fej Vim hais rau kuv tias thaum tau txais tab ntaj lawm kom kuv maj nroos mus pem pawg tsav xwm muab cob rau Kim Kaub Txhiaj, yog li kuv rov mus lawm. Zoo, yog li ntawd koj kav tsij maj rov qab mus. Ua tsaug Nom Lis, kuv yuav tsis tab kaum nej ntxiv. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias yawg hlob Me mus rau qhov twg. Sam Feej nej, mus zoo koj. Yawg hlob Me hais tias nws muaj lub tswv yim nqis tes rau Zeb Kuam Tsheej. Kuv xav hais tias nws yuav hais txog txuj ci ntaj dab qib siab tshaj plaws ntawm Npu Li, txuj ci ntaj tsib txheej ntag. Koom Fej Mees, koj tuag lawm los? Qhov kuv tuaj no tsis yog tuaj tsim teeb meem. Thov hauj sam qhib kev dav, tso kuv mus lawm pem roob thiab. Koj tseem xav mus ntsib Kim Kaub Txhiaj thiab los? Thaum ntawd koj twb paub ntawm koj qhov muag hais tias Kim Kaub Txhiaj tau ncaim lub ntiaj teb no lawm. Hauj sam, koj tsis txhob dag kuv ntxiv lawm. Yog txwj laus Kim Kaub Txhiaj tuag lawm tiag tiag, yog li ntawd Zeb Kuam Tsheej kawm txuj ci ntaj paj tawg dawb los ntawm leej twg? Koj. Hauj sam, toj roob siab cua tuaj laj ntxiag, koj tseem yuav txwv zaj laug kub tsis pub nce roob thiab los? Los yog koj txwv tsis xav pub kuv tus xav mus ncig saib pem roob thiab los? Lwm qhov tseem muaj, cas koj pheej nam qees tuaj pem roob dej kho? Yog tias Kim Kaub Txhiaj tseem nyob ntawm no, kuv txoj hauj lwm yuav tsum saib xyuas tsis pub leej twg tuaj ze nws. Ib yam ntxiv thiab, ib tug neeg tes tu zoo li koj, txawm cia koj mus ntsib nws los ntxim koj yuav thaiv tsis tau nws ib puas khaub ncig. Twb paub txog yus tus kheej lawm, ua cas tseem txwv tsis pub kuv mus thiab? Koom Fej Mees, koj no yog ib tug neeg tu tes, tiam sis koj tseem ua lub siab tawv kawg. Zaum ib koj muaj peev xwm hla dhau peb lub rooj vag tsib cheeb cua, tiam sis zaum no kuv tsis ntseeg tias koj tseem yuav muaj peev xwm hla dhau peb lub rooj vag no ntxiv thiab. Yawg hlob Me, koj kav tsij cia mus, mam li saib xyuas pawg tsav xwm. Ib foom ua zoo saib nawb. Koj yog thwj tim ntawm koj tus kwv, thov hawm koj. Os, koj yog Koom Fej Vim los? Ua cas koj ho tau, yog ua cas Zeb Kuam Tsheej tau tsim txom koj thiab txiav koj sab npab puas yog? Kuv sab npab no, kuv yog tus txiav nws pov tseg. Hais txog tej teeb meem no, qhia tsis tau tam sim no. Qhov kuv tuaj zaum no, xav thov koj ua xib fwb hlob, thov tso cai rau kuv sim tab ntaj tsib txheej thiab. Tom qab kuv tus kwv kawm hwj huaj tiav, kuv thiaj khiav mus nkaum lawm vim tsis xav nrog nws sib sim. Yog kuv tso cai ib tug neeg phem zoo li koj sim tab ntaj no, yam li kuv pab koj rhuav tshem tsoom tub tua ntaj xwb. Rab ntaj tsib txheej twb tsis tau rhuav tshem leej twg li, tab sis koj rab ntaj paj tawg dawb tseem rhuav tshem tus neeg tsis muaj kev txhaum los nws yog yam koj ua xib fwb hlob lub siab ntshaw tos. Tam sim no Zeb Kuam Tsheej tsa nws tus kheej ua tus loj ntawm tsoom tub tua ntaj thiab nws tseem muab rab ntaj paj tawg dawb coj mus khaws ua tus tshaib lij. Tom ntej no yog nws txeeb tau lub vaj loog Npu Lis thiab yuav zoo li cas? Txawm yog txwj laug tsis txhawj txog lub vaj loog Npu Lis los thov kom zam kuv tus xib fwb me, kom muaj txoj kev dim thiab. Xib fwb, koj puas kam Yog kuv txais tau koj tswj teg 100 khaub ncig, koj puas tso lus rau kuv siv rab ntaj tsib txheej tawm mus sim nrog tsoom tub tua ntaj? Kuv thiaj tuaj ntawm no thov koj ua xib fwb loj pab kuv thiab. Pab qhia koj los? Koj tshuav ib sab tes xwb koj tseem xav sim nrog kuv thiab los? Koj tsij khiav mus! Kuv yeej tsis sim nrog koj. Tam sim no zoo li koj xwb, yeej txais tsis tau kuv 10 khaub ncig. Txais tau thiab tsis tau los yog kuv teeb meem. Twb tsis tau sim kuv yuav ua cas yeem swb, nws yuav ua rau yus saib tus kheej qis dhau heev lawm. Yog sim koj tsis tau, thiab kuv tsis muaj peev xwm yeej koj, thiaj yuav tsis txaj muag. Ua li kuj tau. Yog koj tsis zeem swb no kuv mam li nrog koj sim me ntsis. Kuv tseg kev tua ntaj los ntev lawm. Thov siv tus pas ntoo me me no tav rab ntaj xwb. Txawm tus pas dog dig nyob hauv koj txhais tes xwb los nws yeej muaj nuj nqis ib yam rab ntaj lawm. Kuv yuav thov nqis tes tam sim no, kuv thov txim yuav tau ua siab koj. Ua li ntawd los? No yog txuj ci ntaj tsib txheej los? Nws yog lawm. Yog li ceev faj koj tus kheej na. 5 khaub ncig xwb, kuv tsuas txais tau nws 5 khaub ncig xwb los? Koj cov txuj ci tsis yog dog dig, tu siab koj lub zog tsis txaus, txhob xav li cas rau kuv na. Kuv twb qhia rau koj lawm hais tias koj tsis yog tus yuav los sib ntsuas zog nrog kuv. Txhob xav txog tej wb sib ntsuas zog no lawm. Muab los rau kuv. Rab ntaj nplaim dej no. Kuv tau hnov Zeb Kuam Tsheej hais tias thaum nws khiav tawm ntawm vaj loog Faiv Koob muaj ib tug neeg npog ntsej muag los pab nws. Yam khoom uas nws siv yog rab ntaj nplaim dej. Xav tsis txog tias nws yuav yog koj. Kuv mam qhia qhov tseeb rau koj. Qhov uas Koom Fawm Vim nws txiav nws sab npab ntawd vim yog nws xav pab Zeb Kuam Tsheej txoj sia xwb, thiab leej txim txiav nws sab tes ntawm nws txiv xub ntiag. Zeb Kuam Tsheej hais tias neb ob txiv tub xav tuav tswj vaj loog Npus Lis tag nrho. Kuv tseem tsis tau xav txhij xav txhua kuv thiaj raug nws dag. Kuv mas lam laus xwb tiag tiag. Thaum ub kuv txiv tau ua txhaum ntau heev, tiam sis ob xyoos dhau los no nws tau pauv tus yam ntxwv tag lawm. Kuv txiv cog lus hais tias txawm nws yuav siab kub npaum cas los nws kuj tsis yog ib tug neeg siab phem lim hiam. Tam sim no peb lub vaj loog raug puas ntsoog, kuv txiv los tseem raug mob thiab. Nws tau hais tias nws tau tshev tawm ntawm txoj kev liam lawm. Txais rab ntaj mus, los wb sim dua ib zaug. Xib fwb hlob, yog hais tias koj muaj lub siab xav li koj rau kuv, txawm kuv nqa nws mus los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Tsis, txawm koj tus xib fwb hais tias yuav txais tau 100 khaub ncig, tiam sis koj yog neeg tu npab, tsuas yog koj txais tau kuv 50 khaub ncig xwb ces yeej npaum li koj yeej kuv rab ntaj paj tawg dawb. Thaum zoo li ntawd ces koj yeej siv tau rab ntaj tsib txheej lawm. Zoo, kuv mam li rov sim dua ib zaug. Thov koj ho qhuab qhia kuv thiab. Tau, ua li kiag. Yawg hlob, ceev faj koj tus kheej. 9 mus rau 20. 49 lawm. Zoo heev, txog thaum kawg koj kuj muaj peev xwm txais tau kuv 50 khaub ncig lawm. Kuv txuj ci tsis zoo, vim koj tsis xav ua xwb. Kuv tsis tau tawm rau koj, koj tseem muaj peev xwm txiav tus pas no tu thiab. Tsis xav kom kuv poob ntsej muag puas yog? Tau kawg, kuv mam mus nqa rab ntaj los rau koj. Tab kaum koj xib fwb. Yawg hlob me, koj tseem muaj peev xwm thaiv tau Kim Kaub Txhiaj, ces rab ntaj tsib txheej yeej yuav tsum nqa tau mus tom Npus Lis lawm. Xib fwb, koj tuag qi muag lawm zaum no. Xib fwb, thwj tim ua tau li koj hais tseg lawm. Koom Fawm Vim, kuv tso cai rau koj siv rab ntaj tau. Txawm lub zog ntawm rab ntaj yuav muaj hwj huaj npaum li cas los nyob ntawm koj tus kheej. Ua tsaug xib fwb hlob koj tseem pab qhuab qhia kuv thiab. Kuv yuav siv rab ntaj yam xyuam xim tshaj plaws. Yog koj yeej Zeb Kuam Tsheej no, koj xam pom ntawm kuv tseg nws txoj sia thiab. Kuv mam li ua raws li koj cov lus hais xib fwb hlob.